Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 18 tarík Marc 2023. Ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé hotá te beci, beci nakamor bútore Rohingya koum. Rohingya koumor nam kamiyabi de. Honikiye goríyore mumikká loizadde héndilla nái. Honikiye zuara e hamman óiye de, eddúr faida óiye, yián óiye en hoódde óile honókkan ham. Honókkan ham. Bout maincé kissú hamor giróskuwala. Hodún maincé ICJ mazé moddima óiye de yíanor giróskuwalar. Ar hodún maincé Bormáttu yar delegation aiccé kemor mazé, inor giróskuwala añára ainní de. Tóile einla hodún part partor giróskuwalar de hodún manúic asé. Ín honikiyór duara óiye de noó. Hín ítara boçiyóre, hítarar gín, hítara uggúa mani damir bútore gúli zaibo golla saádde. Añára dami en hoito saádde. Añára ham goijjí en hoito saádde. Damit gólodde. Honikiyór zoriya boniyóre ham yían óiye de yían noó, bolkiya aró Rohingya koumor kamiyabiré tará nuksan goríyore fissá félai giyé de. Rohingya zator kamiyabi zodi se Rohingya koumor neta iín zodi no táito, e adá kelaicca neta, dui kelaicca neta, der kelaicca neta, eskulot no za, ya maincé zone sine buliyóre nam ekkán diyóre, part uggúa diyóre, parti boni roiyé. Suriri. Tóile íne, ín zodi no táito, Rohingya koum aró kamiyabir torof foóñsito goi. Honókkan ham duniyaiye sibi sabi dóriyóre zodi uwáito saádde cis yíanoré taráttu fusár goillé motor bigaçai di féle. Taráttu fusár goillé bigaçai di féle. Tarár zoriya ekkán ham ó, yían ki hoi faróne? Sairgúa, fañssúa, doccúa, háñttua parti mili mili uggúa uggúa organization bañdé, dhoóñr dhoóñr nam diyóre. Í ham mano. Hoddinolla. Ek hátta, dui hátta, tin hátta, ek macolla uggúa uggúa organization bañdí, 10 zon, 20 zon, 30 zone dola gorí uggúa duwa de asé, asibor mazé mitin ókkol goríyore de asé, mitinottí kissú, ya koumoré gail der, ya noóile koume gail der. Héndilla kissú hotá neele de, héndilla kissú goríbolla. Yían fúrai gilé goi hotá iín, koumor gail diyaníyo fúrai zagói, uitarár ham goraníyo fúrai zagói. Zetodin gail de, etodin ham goré. Mane gailor antaza ham diya, gailor ham goré de, koumor kamiyabir ham noó. Tóile héndilla híyan goré de, yían gorí fare de. Baki kamiyabir honó manúicor zoriya Rohingya koume, honó Rohingya koume, koumor de asé silsilar zoriya, ham gorónor zoriya zodi kissú kamiyab óiye en hoódde óile misá hotá. Yían misá hotá. Honó partiye ya honó maincé. Inor zoriya kissú noó. Bolke cótot mazé 80 fisót e parti inor zoriya nuksan óiye. 80 fisót parti inor zoriya nuksan óiye. So, aijja kemor mazé bunda bunda manúic mari féler. Hon inor zoriya, e parti inor zoriya. Parti híine. Ítara nize húde. Oindora diyóre manúic besára gorí féler. Ítara nize húde. Eddin moónti 1 bosór, 6 bosór, 1 mac, 2 mac, 6 mac baade zaiyóre neeli aibó hotá iín. Hono oindóra diya, bail diya. Neeli aibó hotá iín. Ne? Uggúa thiañ di, oindóra, kiyá razniti, razniti kéla foredde. Maincótti dekí dekí goijjé dé óile ham iín neeli aizagói. Zodi se no, noguga bong fraila sosuge. Mani furan nottí zozottu zodi tuñí rajnitir kéla zodi agolót tákaiyóre tuáñr badda soiddó gucílot tákaiyóre aiyó dé óile tuáñr rajnitik kor dase, rajnitik rajkéla hín dóra noforé. Zodi se maincóttu dekíyore goijjé dé óile hoddin bade hotá iín neeli zagói. Hoddin bade hotá iín neeli zagói. Hé sular mazé oçé biran ói zagói. Te hétolla yíaiyó delegation uggúa Bormáttu aiccé, híbaye kissú dine 70 zonor dóre manúic loibó buli hoór. Hodin ham goijjé deikkó né? Hodiggín ham goijjé? Dine 70 zonor dóre manúic loibó. Iín ki loibar hotá? Eé? Iín faáth ókkole gorédde mamela. Hon faáte, ze faáte kemot oindóra der, ze faáte kemot manúic marer. Hítarar zoriya ódde iín mamela. Ítara manúic zaito nodibó. Manúic zaito nodibó. Manúic zaito dito buliyóre 70 zon loi zaiyum en hoi nofaitto. Ar hoijja Bormár loi zaiyóre bazaito. Mogor loi zaiyóre bazaito hoijja. Lekin Bormár loi Mogor loi zaiyóre hoijja nobazar. Halloi bazadde, koumoré maredde, koumoré dóredde, koumoré haçedde, koumoré siredde. Toi oinno koum asé de hítara, ítararé maredde uldha. Ítara ekka fiddhi roiyé né, ítararé maredde uldha. Tala hoóide óibar nái. Honikiyór kamiyabir fisé zodi, Rohingya koumor kamiyabir fisé zodi honikiyór hát asé en hoódde óile misá. Ziín óibar asé, híin otometik ódde, Allar torfótte ódde. Aró ítara ousí rakédde, yián ódde. 8 lak, 10 lak maincóttu zodi 60,000 manúic loi zaibó, 60,000 maincóttu zodi 50,000 manúic loi zaibó, híntu yó 11,000 bad. Hí manúic hínor bútotti basíyoré dine 70 zonor dóre loi zaibó. Ín loi zaibar hotá né? Loi zaibar hotá no. Ín uggúa misil ailé, uggúa ICJ-r misilor mazé manúic uggúa uçíbar agottí kissú né kissú ekkán delegation uggúa di feçá foré, hotá hoó foré, en hoóiyoré gorédde. Lekin Rohingya koum lain íbat nái. Haré maijjúm, hoçé oindóra diyúm, hoçé oindóra dile ho thiañ faiyúm, hodún diya foribó de toré, kemor mazé oindóra dile toré thiañ hodún diya foribó de. Untí 70 zon dibo dóre dine goni goni loibo hoódde, lain íbat nái. Hotá íba honíkka hoói nuaiyér de. Hotá íba hoói aibálla abar íba buzáiyo noforibó né. Hon zubanot hoibá tuñí? Hotá íba hoói aibálla, íba hon zubanot hoibá? E Rohingya zuban, añárar de asé, alok koumor alok zuban, iínte kiyé nobuzé? Hísab gorí sailé uggúa Murung eriya, Murungor, Murungya koumor Murungya zuban. Iínte honó Murung baade oinno honókiye nobuzé. Hon zubanot buzáiba tuñí duniyar maincóre? Buzáibar nái. Te hétalla ya immot goríyoré hítara hoói faredde cis yían, híanor mazé báfa sinta goróiya kiyé nái de yían hoói fariyóre. Bekkúne zar zar kurusí teite kuittar de, zar zar kurusí teite kuittar de. Aññí ekká posicon yían faile aññí kissú goríyum. Aññí yían faile goríyum. Endilla. Posicon tuadde. Mani pawar tuadde, pawar. Hone di faribó? Hone goríbo koumor ham? Honókiye goríbar nái. Honókiye goríbar nái. Zaré diba te endila. Zaré diba te endila. Gura koum biri uggúa manúic tuaisó ham yián goríbolla. Koumor ham yián goríbolla, hotábattára hoibólla uggúa manúic tuaisó. Asé né só? Nái. Nofa. Beci issá dami siting, besa kina goróiya, lutfat goróiya, akser issá loffa de héndila. Tetalla, bas, Allattú mago, zar ham te goró, zar ham te goró, zar kucíc te goró. Ar yián baade honó rasta nái. Allattú mago, zar ham te goró. Sobsete ham yián asé de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.